Dulu ada seorang ulama sufi di Aceh, di Aceh Barat, di Aceh Barat, tepatnya di Wela, yaitu disebut nama beliau itu Abu Ibrahim Wela. Na teuingat-ingat, Ibu? Na teudeungoe-deungoe nan nyan? Abuya Ibrahim Wela nyoe, Ibu Bapak, beliau itu seorang wali. Banyak kelebihan beliau yang diteumé lé sopir-sopir moto. Kadang-kadang meunyoe na péng geutiek ju inan, tapi awak nyoe jak mita i likot katan péng. Meunitiek-tiek ju. Kemudian kalau na geuh nyang beurangkat dari Labuhan Haji ke Banda Aceh, kadang-kadang sopir moto nyan cit geutawarkan, hana pakai péng. Awaknyan mengambil tabarruk, mengambil berkah pada diri beliau. "Abu, Abu ék moto lôn, Abu." Nyoe meunyoe ka na ureuëng dikeue, meunyoe ilakée lé Abu ikeue, ipeuatrét ureuëng likot. Hana item, mita moto laén. Dub nan. "Abu, Abu ék moto kamoe, Abu." "Hana peue-peue neuk, Abu jak ngon gaki mantong." "Ho Abu?" "Abu meujak u Banda." Trok awaknyoe u Banda, Abu cit ka na i Banda. Banyak kejadian itu. Bahkan sopir-sopir moto nyan banyak mencerita-cerita tentangnya. Banyak kejadiannya. Kemudian, di rumah guru saya, ini lôn gurée lôn keudroe nyang cerita. Guru saya sendiri yang bercerita. Kalau geujak u Aceh Selatan, biasanya na nan desa idéh nan jih Pantai Geulima. Di situ ada seorang guru, gurée lôn tuan. Beliau selalu tidur di sana. Sebab hana mandum rumoh geutem éh. Geupiléh. Lheueh pakon ho, wallahu alam. Geuceurita keu lé geuhnyan, Abu Ibrahim Wela ketika tidur biasanya bak teumpat nyoe. Biasa lôn leueng tika seukée. Geuhnyan tika seukée, geuh. Tika, turi tika seukée, ya. Tika pandan, ingka pandan, tika-tika seukée, leueng. Geuhnyan han pakai bantai biasa geuéh. Sigoe-goe geutem. Geuéh pakai gaki nyoe kan, nyoe pa nyoe hampir mupok ngon pruet. Meunyoe bahasa tanyoe peue nan nyan? Muwit. Ju, geuh nyoe. Ha, geuh nyan. Ha, lagée nyan geuéh. Dah. Yang anehnya, ketika beliau tidur, hana pakai ubat nyamok, meusineuk nyamok han geudong, han idong bak tuboh geuh nyan. Awak laén nyang éh peunoh ngon nyamok. Bak tuboh geuh nyan hana idong nyamok. Jangankan icok, idong han. Itu guru saya itu memperhatikannya. Geupeurati, ôt na leubeh. Sabab geuhnyan inan sabe geuéh. Geupeurati. Hana idong nyamok. Dah? Ini sekilas, sekilas. Beberapa hari sebelum tsunami, beberapa hari sebelum tsunami kejadian 2004, beliau datang ke Banda Aceh. Nyoe meunurot cerita daripada nyang jak ngon geuhnyan. Ulôn pun berita ini saya dengar dari orang lain yang mendengar cerita beliau. Nyoe. Ketika trok di likot Masjid Raya, di daerah Ratu Tekstil sekarang itu, beliau berjalan di pinggiran jalan sambil menengok ke atas. Tapi geuasek-asek ulée. Geuasek-asek ulée lagée nyoe. Hana geukheun peue, hana geukheun. Dan hantom Abuya watée nyan lagée nyan seulama sigohlom nyan. Asek ulée, kalon keudeh asek ulée, kalon asek ulée cit. Ha, adikah tak berselang lama kejadian tsunami. Watée geutanyong oleh khadam beliau nyoe, hana geukheun sapeue geuhnyan. Geutôb, pakon geutôb? Ulama nyang model lagée nyoe kakak geubuka hijab lé Allah, geuteupeue peukara nyang gaib, tapi beliau tak bisa membukanya. Pakon? Berdosa beliau dengan Allah. Nyoe aturan. Lagée nyoe keu Nabi tanyoe. Nabi geuteupeue peue nyang akan terjadi, tapi Nabi tak bisa membuka. Kenapa? Kon hanjeuet geubuka. Desya salah meunyoe teubuka. Maka geucok secara global lé Nabi tanyoe. Meunyoe awak nyoe keuneuk kalon asoe syeuruga, hana geutunyok lé Nabi soe-soe. Meunyoe keuneuk kalon asoe syeuruga, kalon bak sidroe ureuëng yang di mana mereka itu fakir, sahibul iyal. Mereka fakir, kurang mampu, mempunyai keluarga, kemudian mereka tak mengeluh dengan apa yang Allah berikan kepada mereka.